Widak i ɣ-d-ittwalin, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen di teẓrart lmeɣribiya tis snat, deg wacu i d-nnan iɣmisen n tmurt-nneɣ. Ad nebdu, ncallah, taɣuri n iɣmisen n tmurt n Lezzayer s uɣmis n Axbar Lyawm. Lexber amezwaru di tmezwarut-is: بعد صدور فتوى رسمية تحرمه، القرض الحسن يتحول إلى كابوس. Lexber wis sin: الخضر يسحقون كوريا الجنوبية ويقتربون من الدور الثاني، فعلها الرجال. Ad nruḥ ar yiɣmis n Axir Saɛa. Lexber amezwaru: جيجل، العملية تعد الثالثة في ظرف قصير، قتيل وجريحان في انفجار قنبلة تقليدية بسيدي عبد العزيز. Lexber wis sin: الجزائر 4، كوريا الجنوبية 2. يعطيكم الصحة، فرحتونا، ومع روسيا إن شاء الله نعاودوها. Ad nruḥ ar yiɣmis n Lfajr. Di tmezwarut-is, lexber amezwaru: استشهاد عسكري وجرح اثنين آخرين في انفجار قنبلة تقليدية بجيجل. Lexber wis sin: بعد تلك التي قادها إلى ولاية غرداية، سلال في أقصى الجنوب تنفيذا لوعود بوتفليقة وتحضير التقسيم الإداري. Lexber wis tlata: بعد تأكيد زوخ على أن البطاقية أتت بثمارها في كشف تلاعبات المستفيدين، أحياء القصدير بالعاصمة على صفيح ساخن. Ad nruḥ ar yiɣmis n Rraɛid. Lexber amezwaru: فيما أكد سعداني على أن مؤسسات الحزب جاهزة لإنجاح دورة الأوراس غدا، بلخادم يقود حرب كواليس عشية انعقاد أشغال اللجنة المركزية. Lexber wis sin: التنسيقية تدرس اليوم آليات الرد بشكل رسمي على تصريحات أويحيى. جاب الله: لدينا ثلاث محاور حول تفعيل نتائج ندوة الانتقال الديمقراطي. Lexber wis tlata: ستخصص لقاطني أحياء الحراش، برج البحري والعاشور. زوخ يشرف اليوم على ثاني عملية ترحيل لسكان العاصمة. Ad nruḥ ar yiɣmis n Lezzayer News. Di tmezwarut-is yella lexber: الجزائر 4، كوريا 2، حلم الانتصار يتحقق. Ad nruḥ ar الشروق اليومي. Di tmezwarut-is: فعلها الرجال. Ad nuɣal ar yiɣmis nniḍen, yiɣmis n Lwaṭan: Retentissante victoire des Verts face à la Corée du Sud, 4 à 2, ça fait plaisir. Ad nruḥ ar Le Soir d'Algérie: Corée du Sud 2, Algérie 4, bravo. Lexber wis sin: Comité central du FLN, Saadani intouchable. Ad nruḥ ar yiɣmis n Liberté. Di tmezwarut-is, lexber amezwaru: Le ministère de la Solidarité l'a annoncé hier, 1,6 million d'Algériens concernés par le couffin du Ramadan. Lexber wis sin: Corée du Sud 2, Algérie 4, sensationnel. Aɣmis L'Expression: Algérie 4, Corée du Sud 2, enfin une belle victoire, une Algérie éblouissante. Aɣmis Les Débats, di tmezwarut-is, lexber amezwaru: À la veille de la session du comité central, vers l'exclusion des opposants de Saadani. Lexber wis sin: Algérie 4, Corée du Sud 2, bravo les Verts. Lexber wis tlata: Plus de 1,6 million de familles dans le besoin, le couffin de Ramadan maintenu. Ad nruḥ ar yiɣmis aneggaru, aɣmis L'Horizon. Di tmezwarut-is: Les Verts, comme on les aime. Mondial 2014, Algérie 4, Corée du Sud 2. Aytma, aysetma, mreḥba yes-wen tikkelt nniḍen ɣer teẓrart lmeɣribiya. Ad nebdu, ncallah, taɣuri-nneɣ akked Mass Ḥamid Ḥemmis. Ɛeslama-inek a Ḥamid. Ɛeslama Ḥayat. Allah yesselmek. Ad nebdu, ncallah, s Axbar Lyawm. Ḥamid, lexber amezwaru: بعد صدور فتوى رسمية تحرمه، القرض الحسن يتحول إلى كابوس. Wagi, Ḥayat, ɣef wayen yeɛnan asenduq n zzakat, imi asenduq-nni n zzakat llan ttaken seg-s ayen, les crédits, ttsellifen i lɣaci, walakin teffeɣ-d lfetwa i d-yennan belli idrimen-agi n zzakat ilaq ad ruḥen ar lmeḥtaǧin, ilaq ad ruḥen ar wigad ur nesɛi ara, ilaq ad ttwazɛen, yeɛni ad ttwaferqen idrimen-agi ɣef igad-nni i ixuṣṣen, ɣef igad-nni i ilaq, yeɛni ad awin idrimen-agi, am wakken i d-yenna ccariɛa n ddin-nneɣ lislam. Donc, naqal lɣaci ttawin ayen, les crédits ssinna. Tura ma k-id-teffeɣ lfetwa-agi, Aṭas n wigad, yeɛni, ur nebɣi ara ad ten-teṭṭef, yeɛni, tinast-agi, lproblème-agi ta ad d-yawi idrimen ur nlaq ara ad ten-id-yawi, alors que d idrimen n wigad ur nesɛi ara, lmeḥtaǧin, wigad tulawin ur nesɛi ara, yeɛni, win ara yeskelfen yis-sen, n warrac igujilen. Donc, idrimen-agi ilaq ad ruḥen ar wid, yeɛni, i yeɛna lamer yis-sen. Ilaqen. Ad nruḥ ar lexber wis sin a Ḥamid. الخضر يسحقون كوريا الجنوبية ويقتربون من الدور الثاني. Acu am d-iniɣ a Ḥayat, wagi les Algériens irkelli nwala iḍelli amek i telɛeb l'équipe nationale-nneɣ. C'est la première fois, yeɛni, après l'Allemagne en 82, i terbeḥ Lezzayer, yeɛni, terbeḥ un score lourd, yeɛni, mačči ḥaca kan Lezzayer, walakin di tmura n Waɛraben akked di l'Afrique, ulac tamurt n Waɛraben neɣ tamurt n l'Afrique i ixedmen ayen texdem Lezzayer, yeɛni teskuri rebɛa iberdan deg yiwen lmatch am wakken yeḍra iḍelli di Lezzayer. Iḍelli, l'équipe n Lezzayer tessenɛet-aneɣ-d udem-is, yeɛni, i nebɣa ad tt-nwali deg-s, udem i yebɣan irkelli ugdud azzayri ad iwali l'équipe-ines la tleɛɛeb, mačči am tikkelt tamenzut, am wakken i tleɛɛeb akk la Belgique, imi neẓra imir-nni leɛben en défensif, yeɛni ur d-ssenɛaten ara lleɛb-nsen. Ass iḍelli, par contre, ils ont montré, yeɛni, d acu i zemren ad xedmen, u d'ailleurs nwala belli le jeu, ni la tactique de jeu qu'ils ont, yeɛni, utilisé iḍelli, tewwi-yasen-d aṭas lfayda, imi Slimani, Ḥalic, Djabou akked Brahimi markan des buts, yeɛni c'est des buteurs propres, c'est des buts, yeɛni, i yelhan, dɣa ssufɣen-d les supporters i yellan, yeɛni, nella irkelli nuḥca ɣef l'équipe nationale, d'après les résultats-nni, winna akk la Belgique. Donc, iḍelli terra-yaneɣ-d l'espoir, u neḥṣa belli imi iḍelli leɛben akkenni, ncallah, akked la Russie, ils vont jouer encore mieux, si ce n'est pas mieux, a Ḥayat, u ncallah, am akka i d aɣ-sferḥen akked la Corée du Sud, ad aɣ-sferḥen, ncallah, akked l'URSS. Ncallah. Ad nruḥ ar yiɣmis n Axir Saɛa, Ḥamid. قتيل وجريحان في انفجار قنبلة تقليدية بسيدي عبد العزيز. Acu am d-iniɣ a Ḥayat, déjà nehder-d ɣef winna teḍra akkagi dernièrement kan, teṭṭerḍeq lbumba, u mmuten deg-s, yella yiwen lkumandan i yemmuten deg-s, il y a un colonel yemmut deg-s, donc, plutôt un lieutenant yemmut deg-s. Tikkelt-agi d tikkelt tis rebɛa ayen teḍra temsalt am tagi. Ɛeddan, yeɛni, agi ass n ssebt i iɛeddan ɣef 4:30, makken i tɛedda ṭunubil llan deg-s iɛsekriwen, sṭerḍqen-as fell-asen lbumba, yemmut yiwen lkapural, u ttwajerḥen sin, yeɛni lǧerḥ-nsen d lǧerḥ i yenṭerren, imi imir-nni i ten-wwin ar ttbiṭar di temnaḍt n Ǧiǧel. Annect-agi, yeɛni, d ayen ur nessefraḥ ara, u bilmunasaba, yeɛni, ad nini i la famille n win akken i yemmuten, yeɛni, Rebbi yeǧib lhum ṣṣber, u yerḥem Rebbi lɛalamin wagi i yemmuten, wigad-nni i ijerḥen, netmennaw lhum, yeɛni, Rebbi ad sen-d-yefk ccifa. Lexbar, yeɛni, ur yessefraḥ ara, a Ḥayat. نعم. Ad nruḥ ar lexbar wis sin. الجزائر 4، كوريا الجنوبية 2. يعطيكم الصحة، فرحتونا، ومع روسيا إن شاء الله نعاودوها. نعاودوها إن شاء الله مع روسيا. Ḥayat, tura iɣmisen n wass-agi irkelli hedren-d ɣef l'événement n yiḍelli, nniɣ-am-d nekkini depuis 82 ar ass-agi, ur nwala la l'équipe algérienne, yeɛni, texdem ayen texdem iḍelli d tama n Kuria, imi non seulement terbeḥ, mais terbeḥ avec un score lourd, 4 buts à 2, d lḥaǧa i yessefraḥen u d lḥaǧa i yettaǧǧan les supporters n Lezzayer, neɣ plutôt i yettaǧǧan agdud n Lezzayer ad yessirem belli l'équipe-agi, ncallah, ad truḥ ar deuxième tour. Degmi ass-agi iɣmisen irkelli, la majorité hedren-d, mačči la majorité, irkelli hedren ɣef l'événement n yiḍelli, ɣef rrbeḥ-agi terbeḥ Lezzayer. Donc, mkul yiwen amek i d-issers wagi, issers-d, يعطيكم الصحة، فرحتونا, yeɛni, akked Kuria, u مع روسيا، ncallah nɛawduha, yeɛni, ncallah ad nwali encore un match am winna neɣ kter n winna i tleɛbem akked la Corée du Sud. Anɛam. Ad nruḥ ar yiɣmisen n Lfajr, Ḥamid. Ad nebdu d lexber amezwaru. استشهاد عسكري وجرح اثنين آخرين في انفجار قنبلة تقليدية بجيجل. Tagi nehḍer-d fell-as, a Ḥayat a weltma, wagi d ayen atni d am-d-nniɣ, la bombe-nni yeṭṭerḍqen ɣef ṭumubil tella, llan deg-s iɛsekriwen. Nniɣ-am-d teḍra di Ǧiǧel ass-nni n ssebt ɣef 4:30 tmeddit. Imi ṭumubil-agi tella d aɛeddi ar saynat ar yiwen n lpust, yeɛni ttɣimin dinna i lḥirasa. Dɣa teṭṭerḍeq fell-as lbumba, irezran di lqaɛa, teṭṭerḍeq ɣef ṭumubil-agi. Yemmut deg-sen yiwen lkapural, ttwajerḥen deg-s sin iɛsekriwen, ugaden wwin-ten ar ttbiṭar. Wajraḥ-agi-nsen a Ḥayat d ajraḥ, yeɛni nṭerren deg-s. Nekni am akken i d-nenna, neḍleb ncallah ccifa lɛaǧel i wigah-agi. U taqsiṭ-agi teḍra deg winat di lǧiha n Ǧiǧel. نعم، نروح على الخبر ويس سين. بعد تلك التي قادته إلى ولاية غرداية، سلال في أقصى الجنوب تنفيذا لوعود بوتفليقة وتحضير التقسيم الإداري. Naɛam, wagi d Ɛebdelmalek Sellal i iruḥen, iruḥ ar Tinduf, Tamenrast, Ilizi akked Adrar, di lǧewlat-ines, ak-iqqar belli ad iruḥ ar dinna bac akkenni ad ixdem lewɛud i d-ifka Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa ɣef wayen yeɛnan, yeɛni, أقسم. Ayen at isem-is lmaɛica, yeɛni amek ara yefk, amek ara, xaṭer lmaɛica n les Algériens tura, la majorité les Algériens, lmaɛica-nsen, à peu près, donc, yewweḍ ar dinna bac ad iẓer amek ara iṣeggem lweḍɛ lmaɛici di leǧwayeh-nni. En même temps, naɛam, en même temps ad hedren ɣef le découpage administratif-agi ajdid i bɣan ad xedmen. Donc, il a été accompagné di zziyara-ines ministre de l'habitat, la santé, akked le ministre de l'intérieur, ruḥen u ad muqlen dinna, am akka i d-nniɣ, ɣef win ɣef le découpage administratif, akked teḥsin lweḍɛ lmaɛici n wigad i yeẓran di leǧwayeh-nni. Naɛam, nruḥ ɣer lexber wis tlata, Ḥamid, uɣalen hedren ɣef l'équipe nationale, nnan-ak الحلم يقترب. Donc, الحلم يقترب dagi Ḥayat ɣef le deuxième tour. Parce que ma akken teẓriḍ tura mazal-aneɣ kan le match akked la Russie, le match akked la Russie, yeɛni lukan ad d-nawi un match nul akked la Russie, ad nruḥ ar le deuxième tour. Donc, normalement, les Verts, lukan ad ssersen ulawen-nsen am akken i ssersen akked la Corée du Sud, ad awḍen ar le deuxième tour, inchallah. Inchallah. Lexber aneggaru n Lfajr, بعد تأكيد زوخ على أن البطاقية أتت بثمارها في كشف تلاعبات المستفيدين، أحياء القصدير بالعاصمة على صفيح ساحن. Wagi i d-ihedder nekni usargi yeẓra belli di Lezzayer, mačči ḥaca di Lezzayer, yeɛni Alger, walakin di Lezzayer, tamurt n Lezzayer merra, llan deg-s tura iferrqen ixxamen ijdiden ibnan, i ten-ferrqen ɣef wigad ur nesɛi ara, wigad i izedɣen, yeɛni di leḥya lqesdiriya, neɣ wigad i izedɣen deg yixxamen iqdimen, yeɛni qrib ad ɣlin. Donc tebda-d, ayen at isem-is, wefraq deg yixxamen-nni. Alors, ak-iqqar belli aṭas wigad-agi i izedɣen di leḥya qesdiriya-agi, neɣ wigad-agi yettrajun ssekna tajdidt, hna d irkelli ɛacen deg win at isem-is fi qaleq, imi cḥal n wid i d-ikkren ufan-d iman-nsen ulac-iten di la liste, cḥal n wid i d-ikkren ar berra, xedmen ayen at isem-is iḥtiǧaǧat di berra, imi ttwakksen si la liste. Alors, wigi-agi hna d weḥcen, yettrajun, yeɛni, mi ara d-yaweḍ le tour, u yettrajun irkelli ad awin ixxamen, xaṭer ccɣel ma tettuḍ Ḥayat, la wigad i yellan yettrajun deg uxxam kter n 10 snin i yemmerka, kter n 10 snin i ssersen deg winna di la liste, les APC, les wilaya, ar tura werɛad i yewwi axxam, ar tura werɛad i yezdiɣ, u llan aṭas daɣen n wid i recensin, zedɣen tlata, rebɛa, yeɛni les familles di texxamin n lqesdir, neɣ di texxamin timecṭaḥ n tafeḍ deux, F2, zedɣen deg-s trois, quatre familles. Ass-nni, a Ḥayat, ufan-d iman-nsen, fkan-asen axxam, rebɛa les familles, fkan-asen yiwen n l'appartement, d ayen yeɛni i yeǧǧan lɣaci-agi kkren-d, ur friḥen ara s wacu i xedment, yeɛni l'autorité algérienne. Donc voilà. Ad nruḥ ar yiɣmisen nniḍen a Ḥamid, iɣmisen n Ra'id, lexber amezwaru, فيما أكد سعداني أن مؤسسات الحزب جاهزة لإنجاح دورة الأوراس غدا، بلخادم يقود حرب كواليس عشية انعقاد أشغال اللجنة المركزية. Wagi, neẓra nekkni yella lmuckel ameqqran deg winat ukabar n l'FLN, imi acḥal-agi i tekker tmes dinna, tekker uqbel akkenni tifranin-agi i iɛeddan ass n 17 n avril, walakin asmi tqerreb tefranin ḥebsen, imi l'FLN yella d yiwen i yelḥan akked Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, d yiwen i s-iqedcen deg winna di la campagne électorale-ines. Donc yeḥbes ccwal di l'FLN, mais asmi akken kan i yekfa, yeɛni yekfa lvuṭ neɣ kfa tefranin-nni, yuɣal-d ccwal ar s axxam n l'FLN. Tikkelt-agi d Belxadem, Mass Ɛebdelɛaziz Belxadem, i iruḥen ar yiwet, yeɛni la réception ixdem-itt yiwen, ugin ad d-inin isem-is dagi deg uǧernan, yiwen n l'FLN. Donc mlalen dinna ɣur-s, il a profité Ɛebdelɛaziz Belxadem, yeɛni bac akken ad ixdem un petit discours. Llan kter n 114 n lɛibad n l'FLN i iḥeḍren deg winah-nni, di la réception-nni. Donc yettxeṭṭiṭen wala yettwali amek ara kksen Saɛdani u ad yuɣal netta, xaṭerc netta, am akken teẓriḍ a Ḥayat, d netta i yellan d ayen isem-is le secrétaire n l'FLN, donc yebɣa ad iɛawed ad d-yawi amekkan-is. Walakin Saɛdani i yeqqimen dinna armi i yeẓra belli yesɛa afus si lǧiha n uzabu n tmurt, imi si la présidence yesɛa afus d ameqqran, d nitni i t-yessersen dinna, ur tesɛiḍ yiwen ara t-ikksen, bien au contraire, netta i izemren, yeɛni, ad ikkes wigad-agi i d-ikkren contre-as, am Belɛeyyaṭ, am winat isem-is Ɛebdelɛaziz Belxadem, akked wigad i yellan akk-sen. Anɛam. Ad nruḥ ɣer lexber wis sin. جاب الله لدينا ثلاث محاور حول تفعيل نتائج ندوة الانتقال الديمقراطي. التنسيقية تدرس اليوم آليات الرد بشكل رسمي على تصريحات أويحيى. Naɛam, ass-agi ttensiqiya tesɛa anejmuɛ, naqal kkren ad xedmen iḍelli lḥedd, uɣalen beddlen-t ar wass-agi deg uxxam n Nnehḍa. Unejmuɛ n wass-agi ad hedren d acu n thimar i d-wwin unejmuɛ-nni xedmen le 10-agi iɛeddan, 10 juin, di Mazafran. Yerna ma tecfiḍ a Ḥayat, ffɣen-d s winna s 11 tneqqiḍin si winat-nni, seg unejmuɛ-nni n Mazafran. Tura, anejmuɛ n wass-agi ad muqlen amek tineqqiḍin-nni s wacu i d-ffɣen, neɣ les points-nni essentiels s wacu i d-ffɣen di la conférence le 10 juin-agi, amek ara t-rren, yeɛni, sur terrain, amek ara t-ṭebbqen, amek ara t-concrétisin. Donc, ou en même temps, bɣan ad d-rren i Mass Aḥmed Uyeḥya, netta ass n ssebt yeffeɣ-d u yewwet-d di tanmagla, ass-agi nihni bɣan ad d-rren ɣef tiyita-nni d-iwet Mass Aḥmed Uyeḥya. Anɛam. Ad nruḥ ɣer lexber aneggaru n Rraɛid. ستخصص لقاطني أحياء الحراش، برج البحري والعاشور. زوخ يشرف اليوم على ثاني عملية ترحيل لسكان العاصمة. Wigi-agi, am akken i d-nenna llina, tura yebdan ttawin wigad i izedɣen deg yexxamen-agi lqesdir neɣ deg yexxamen imecṭaḥ, yeɛni wigad-nni iqdimen, ttawin, asen-ttbeddilen ixxamen, asen-ttaken tinezduɣin tijdidin. Ass-agi, am akken-nni di Lezzayer irkelli, ass-agi di lǧiha n Buruba akked di lǧiha n Burǧ Lbeḥri, ad ilin wigad ara ssufɣen seg yixxamen-agi iqdimen, ad ten-awin s ixxamen ijdiden, ad ten-awin ar lǧiha n Wlad Cbel, llant kter n 1100 les familles, Ḥayat, umi ara beddlen, yeɛni, ssekna, umi ara fken ssekna tijdidin. Donc, Zux, Ɛebdelqader Zux, netta d lwali n Lezzayer, yebɣa daɣen ad iruḥ ass-agi, u ad iqqim dinna, u ad ibedd, u ad iwali amek akkagi ara bdun ad ttreḥḥilen di lɛibad-agi. Wissen lɛibad-agi ma vuṭan neɣ? Tura, ɛla kulli ḥal, netta yenna-k win ur nvuṭ ara ur yettawi ara axxam. Donc, ilaq ad nẓer tura wigad-agi ma vuṭan irkelli neɣ llan wigad i yeskibin ur vuṭin ara, meɛna ad awin ixxamen. En tout cas, mebruk fell-asen. Ad nruḥ ɣer Lezzayer News. الجزائر 4، كوريا الجنوبية 2، حلم الانتصار يتحقق. نعم، حلم الانتصار يتحقق بعد، يعني، إخفاق الجزائر. يعني، le premier match i telɛeb akked, isem-is, la Belgique. Am d-iniɣ kan ṣṣeḥ, Ḥayat, Aṭas les Algériens, yeɛni, i ihelken, aṭas les Algériens ur nefriḥ ara s le résultat-nni, imi l'équipe algérienne, elle pouvait faire mieux, tezmer ad texdem akter, meɛna, yeɛni, la bêtise commise, c'est que leɛben en défensif, markan un but, dɣa bɣan ad protégin le but-nni, uɣalen direct en défensif, et puis ils ont laissé le terrain vide, et winna isem-is les Belges, ils ont joué, ils ont forcé, dɣa automatiquement, ur zmiren ara les Algériens ad ṭṭfen, dɣa xesren. Donc, annect-nni iɣaḍ-aneɣ lḥal aṭas, u nekkni nella ya nessaram belli l'équipe ad truḥ ar le deuxième tour, asmi nwala lexsara-nni, le premier match, nenna-yas dayen iruḥ kullec. Walakin, lḥemdulillah, iḍelli beyynen-d, yeɛni, l'équipe nationale, elle a prouvé belli nous sommes là, aql-aneɣ dagi, am wakken i sen-yenna Slimani, راني هنا. Donc, ncallah, rrbeḥ i rebḥen iḍelli, d ayen i yeǧǧan, yeɛni, mazal, yeɛni, ya nessaram, u mazal les Algériens ya ssaramen belli l'équipe-nsen ad taweḍ ar le deuxième tour, ncallah. Ncallah. Nruḥ ar Ccuruq, Ḥamid, فعلها الرجال. فعلها الرجال، نعم، فعلها الرجال. Annect-agi d annect i yeǧǧan, yeɛni, Ḥafiḍ Derraǧi yettsuɣu, imi ṣṣeḥ فعلها الرجال, nekkni yakk nǧal belli dayen Lezzayer ad d-tuɣal, yeɛni, iḍelli, après le match la Corée, nenna-yas ad d-tuɣal ar tmurt, mais finalement, llan yergazen, yeɛni, i yesɛan nnif ɣef tmurt-agi, llan yergazen i s-yennan belli nekkni ad nessers ul-nneɣ, u ad nlɛeb s wayen i d-ifka lǧehd-nneɣ, bac akken ad nawi tamurt-nneɣ, ad tt-nawi ar le deuxième tour. Donc, ils ont prouvé iḍelli avec, yeɛni, la technique i leɛben. C'est un très beau, yeɛni, le jeu, il est un jeu propre, un jeu technique, offensif. Donc, nwala, naɛam, nwala les résultats i d-ifka quatre buts. C'est la première équipe arabe, c'est la première équipe, yeɛni, africaine qui a réussi à marquer quatre buts, yeɛni, deg yiwet la partie. Naɛam. Ad nruḥ ar yiɣmisen n Lwaṭan, retentissante victoire des Verts face à la Corée du Sud, 4 à 2, ça fait plaisir. Bien sûr que ça fait plaisir, Ḥayat, ma twaliḍ un score pareil, 4 à 2, yeɛni, di le mondial, ça fait vraiment plaisir. Ça nous a, yeɛni, nekkni i yellan newḥec, ça nous a, yeɛni, comment qu'on appelle, le résultat n yiḍelli nous a délivré si lxuf, u yerra-yaneɣ-d ayen lamel, yerra-yaneɣ-d l'espoir. Tura, ncallah, ad nettxemmim i lmatch ay d-iteddun n wass n lexmis, u ad nettxemmim belli tikkelt-agi, puisque les Verts, ils ont réussi, kksen ayen lxuf-nni, u ils ont prouvé belli leɛben un football respectable, un football technique, un football, yeɛni, i yelhan. Donc, ils peuvent faire annect-agi akked l'équipe russe. Naɛam. Ad nruḥ ar Le Soir d'Algérie, Corée du Sud 2, Algérie 4, bravo. Bien sûr, non seulement bravo, mais mille bravo et les Algériens qui ont su montrer belli ils sont à la hauteur des événements pareils. Snɛten-d même i lxareǧ, snɛten-d même i tmura n Waɛraben, snɛten-d i tmura n l'Afrique, snɛten-d i l'Europe, belli on peut jouer, nekkni daɣenni, on peut jouer, et voici les résultats qu'on peut donner. Yeɛni, rebḥen un 4 net, yeɛni propre, un 4 à 2. Donc, on espère la lourde, yeɛni, défaite-agi, ncallah, ad tt-fken même i tinna isem-is i la Russie, ass n lexmis ay d-iteddun ɣef 9 n yiḍ. En tout cas, Le Soir d'Algérie, la photo-agi, sɛegnen-d Djabou, Slimani. Slimani, nnan-d aṭas n iɣmisen akked ineɣmasen belli yella, c'est l'homme du match, yeɛni, il a fait, yeɛni, il a joué cœur et âme, Slimani, nwala-t iḍelli, nwala-t. Ɛla kulli ḥal, barakallahu fihum, irkelli a Ḥayat, xaṭer yirk mkul yiwen yefka-d ayen i yezmer ad d-yefk, mkul yiwen, yeɛni, il a mouillé le maillot-ines, yesnɛet-d belli il est là pour l'Algérie, et le résultat, yesban-it-id, un 4 à 2, donc ça fait plaisir. Donc, mille bravo i les Algériens et les Verts i yellan iḍelli di Brésil. Naɛam. Nruḥ ɣer lexber wis sin, Comité central du FLN, Saadani intouchable. Saadani intouchable, am akken i d am-d-nniɣ, nniɣ-am-d le sort de Saadani est entre les mains du clan winna présidentiel, Saïd Bouteflika, Abdelaziz Bouteflika et compagnie. Donc, d nitni i t-issersen anda akka yella, u d nitni ara t-ikksen ma bɣan ad t-kksen. Donc, mačči d ayen tagi, mačči d Abdelaziz Bouteflika akked winna Abderrahmane Belɛeyyaḍ, ara t-ikksen, ma bɣan nitni ad t-kksen. Donc, pour l'instant, Saɛdani est là, mazal ad nwali belli il sera là, u ad nẓer l'avenir n l'FLN, sani ara yaweḍ s winat-agi, s umennuɣ-agi i yellan deg uxxam n l'FLN. Ad nruḥ ar yiɣmis Liberté. Di tmezwarut-is, lexber amezwaru, le ministère de la Solidarité l'a annoncé hier, 1,6 million d'Algériens concernés par le couffin du Ramadan. Naɛam, Ḥayat, 1,6 million d'Algériens concernés par le couffin de Ramadan. Il y a plus de 54 milliards de dinars, plutôt, i ttwaxeṣṣen i wannect-agi bac akken ad ɛawnen, yeɛni, wigad i yeḥwaǧen di Remḍan-agi, ncallah. Mkul yiwen yezmer ad yaweḍ lemɛawana tili si 4000 arma d 8000 n dinar ǧazayri di ccher-agi n Remḍan. Ncallah ad ilin, mačči ḥaca annect-agi. Ncallah, même les Algériens di Remḍan-agi ad sɛun, yeɛni, ṣafi, tura Ḥamid, ce n'est plus le couffin, mačči d taqufet ara fken. D taqufet aseggas-agi, mazal d taqufet. Mais à partir de l'année prochaine, ad yuɣal c'est un chèque, Ḥayat, un chèque ara ceggɛen directement i la famille-nni nécessiteuse, tin akken i yeḥwaǧen, ad s-ceggɛen le chèque. Mais tura, aseggas-agi mazal d taqufet n Remḍan, d'un montant de 4000 à 8000 dinars, ça varie d'une famille à une autre. Naɛam, ɛla ḥsab acu teḥwaǧ la famille. Ɛla ḥsab d acu teḥwaǧ la famille-nni. Naɛam. Ad nruḥ lexber wis sin, Corée du Sud 2, Algérie 4, sensationnel. C'est sensationnel, Ḥayat, c'est sensationnel, u ncallah, am akka i d-sersen ass-agi di les journaux n wass-agi ara d-sersen ass n lǧemɛa, ara ɣ-d-inin daɣen sensationnel, daruha rrǧal, ncallah ad nettraǧu lmatch-nni, am aggur n lɛid, yeɛni, nettraǧu. Ad nruḥ ar yiɣmis L'Expression, Ḥamid. Algérie 4, Corée du Sud 2, enfin une belle victoire. Une Algérie éblouissante. Une Algérie éblouissante, naɛam, am akken i m-d-nniɣ, depuis 82 ar ass-a, donc 32 ans ayagi, l'équipe algérienne n'a pas gagné, yeɛni, d'un score aussi lourd, et ce n'est même pas, yeɛni, mačči ḥaca kan l'équipe algérienne, mais c'est la première équipe arabe et c'est la première équipe africaine qui a pu réussir un score pareil di le mondial. Naɛam, hedren ɣef Lezzayer amek i tella iḍelli, les supporters xedmen ḥala. Les supporters, bien, dɣa tesmektiḍ-iyi-d ɣef les supporters à qui je tire chapeau, yeɛni, بالمناسبة نحييهم, u asen-iniɣ بارك الله فيكم, parce que dagi daɣen, non seulement di Lezzayer, mais aussi dagi, Ḥayat, ffɣen-d un peu partout, ffɣen-d bac akken ad d-sneɛten lferḥa-nsen, bac akken ad d-ssufɣen lferḥa-nsen ɣef iḍelli, ɣef le match que, yeɛni, l'équipe algérienne a pu, yeɛni, i texdem deg winna di Lbrizil, ffɣen-d s waṭas, ɣennan, ceḍḥen, ferḥen, u ncallah akka, ass n lexmis daɣen ad tili la même chose. Ncallah. Deg uɣmis n Les Débats, lexber amezwaru-ines, à la veille de la session du comité central vers l'exclusion des opposants de Saadani. Wagi, san, naɛam, le FLN yesɛa une session du comité, alors que les opposants bɣan ad profitin de la session-agi bac akken ad xedmen un vote, ad votin ɣef l'amin lɛam neɣ le secrétaire général le FLN, mais akken i d am-d-nniɣ nekkini, Saadani est bien placé, Saadani est bien, yeɛni, couvert, puisque netta, le sort-ines dépend, yeɛni, seg winna, si la présidence, si le clan de la présidence, imi d nihni i t-issersen deg umkan-nni, d nihni ma bɣan ad t-kksen, ad t-kksen, neɣ ma ulac, pour l'instant, atan yeqqim dinna. Naɛam. Lexber wis sin, plus de 1,6 million de familles dans le besoin, le couffin de Ramadan maintenu. Voilà, wagi ɣef Remḍan, ɣef lqufan n Remḍan. U ncallah nekkini, ad sen-iniɣ kan i les Algériens di Remḍan-agi, ncallah d Remḍan, ccher n ttawba, ccher n lmeɣfira, ccher n ṛṛeḥma. Ncallah ad sen-iniɣ ilikum ruḥama, yeɛni, baynakum, yeɛni, mkul wa ad yesɛu ṛṛeḥma ɣer wayeḍ, mkul wa ad iɛawen gma-s neɣ weltma-s s wayen umi yezmer, bac akken ad sɛeddin Remḍan akken yelha a ḥayat-nneɣ. Ncallah ad yesseɣli Rebbi ṛṛeḥma, ncallah, di leqlub, ncallah. Uɣalen hedren dagi ɣef l'équipe nationale, bravo les Verts. Wagi, nniɣ-am-d, toujours la photo, iɣmisen-agi hedren-d irkelli parce que c'est un événement, Et toujours la photo n Slimani qui revient, puisque c'était l'homme du match. Mais on félicite yeɛni irk l'équipe algérienne f wayen i texdem iḍelli. Bien sûr, bien sûr. Iɣmis aneggaru, a Ḥamid, L'Horizon, lexber-ines, tamezwarut-is, Mondial 2014, Algérie 4, Corée du Sud 2, les Verts comme on les aime. Voilà, eh ben, c'est vrai parce que les Algériens ḥemmlen l'équipe-nsen mi ara tleɛben un bon football, mi ara rebḥen, u mi ara d-prouvin dans des, yeɛni des circonstances pareilles, dans des événements pareils, ad d-prouvin belli on est là, on joue au football et on peut gagner. Donc, wigi-agi xedmen-tt iḍelli, nnan-asen di Lbrézil, on existe, on est là, on peut jouer un bon football et on peut gagner. Rebḥen iḍelli avec un bon football et avec un grand score, yeɛni un score très lourd. Naɛam. Dagi L'Horizon, la photo tella, tzemrem ad aɣ-d-tesɛeddim L'Horizon. Tella la photo Halilhodžić akked Djabou imi marka le but. Donc Halilhodžić dagini yella dagi yefreḥ parce que sous l'émotion. Parce que bien sûr, bien sûr, il y a de quoi, parce qu'il avait le poids, le poids sur les épaules, imi le match amezwaru texser l'Algérie ɣef la tactique-nni i sen-yefka ad leɛben défensif. Iḍelli iwala que l'équipe, elle a pu faire mieux. Alors, ça l'a délivré daɣen netta, yefreḥ lferḥ tameqqrant, u iwala belli tikkelt-agi, il est tout, yeɛni prêt du deuxième tour. Naɛam, ncallah ad rebḥen le match, ncallah, akked i d-itteddun, ncallah. Akked Rrus, naɛam, ncallah, a Ḥayat. Donc, a Ḥamid, ad k-d-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef taɣuri-agi inek n wass-agi. Allah ibarek fik, Allah yesselmek, a Ḥayat. Ncallah, ncallah. Ncallah, a weltma. A widak i ɣ-id-yettwalin, nruḥ ad nwali les caricatures, u ad nuɣal ar ɣur-wen tikkelt nniḍen. A widak i ɣ-id-yettwalin, s wagi newweḍ ar taggara n nnuba-nneɣ n wass-agi. Ad wen-d-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi teqqimem yid-neɣ. Ncallah ar timlilit, bqaw ɛla xir, neǧǧa-yawen lehna.